Paraping, parabum, Lauri. Sten. See on Far Cry New Dawn, see on täiesti esimene kord, kui me külastame seda fantastilist Hope Countyt. 17 aastat peale tuumasõda, oi, spoiler. See on väga mitmekihiline märkus praegu. See on väga mitmekihiline märkus, jah. Absoluutselt mitte ei läinud eelmine salvestus teatud elementi pärast tuntsu. Jumal tänatud, et seda ei juhtunud. Jumal tänatud, et saab veel Far Cry mängida. Mm-hmm. See on mu lemmik. Senimaani Far Cry New Dawn, ma olen suhteliselt alguses siin. Ei ole püüdnud mu huvi niivõrd palju kui mõned teised mängud, mis samal päeval ilmusid selle teosega. Aga samas, noh, ma arvan, et juba praegu võib öelda seda, et kel vähegi Ubisofti valemi põhine tulistamismäng peale läheb, see leiab siit teoses täpselt seda sama, mida kõikides nendes eelmistest alates kolmandast. Ja kui ei, siis Jump Force on ka poeletidele. Ja see on kindlasti, see on täpselt see, mida need konkreetsed inimesed tahavad ja vajavad. Jump Force. Oi, see oli küll... See oli loll. Arvan, et me kõik vajame Jump Force'i. Ai, väikse teibiga kinni ja... Mm-hmm. Klassikaline süsteem. There's a grapple point. Ma vean 100 krooni peale kihla, et see ei tööta. Oi. Üks asi, et just nagu Fallouti maailmas sõda ei muutu kunagi, siis Ubisofti mängudes outpostid ei muutu kunagi. Ubisofti mängud outpostid on jah, kuidagi suksed... staatilised elementid, mis mängust mängu on täpselt samad. See härra näiteks sai... Oi, Jeesus! Silma. See oli isegi väga robustne. No, move body muidugi. Panen su natukene eemale. Ei noh, kui ellu jäi, siis saab terve oma elu lahedat silma klappi kanda. Pane... No näed, maga seal. Mis me siin veel teha saame? Ma nägin, et siin oli üks see klassikaline süsteem, millega abivägesid kutsuda, selle tahaks elimineerida näiteks siit. See järel oleks tegelikult üks ta puha vist, mis meist edasi saab või sellest baasist edasi saab. Praegu oleme suutnud mängu alguses ja juba outpostid käigus. Ma olen isegi vist arvustustes kuulnud, et enamasti sa pead vist... Outpost isegi mitu korda liberatima. See, sul on võimalus seda teha. Sa saad nii-öelda vaenlased tagasi baasi lasta, et siis selle abil järjekordselt seda baasi vabastada ja kui sa seda nagu mitmekordselt teed, siis nii-öelda auhinnad selle tegemise eest on ka tunduvalt rikkalikumad ja lopsakamad. Eks siis kui sa saad, me otsime praegu etanooli. Enda kodubaasi jaoks, kodubaasi nimi on Prosperity. Ja noh, ei saa olla Prosperityt ilma etanoolita. See on siililegi selge. Eks meil ka ole kodus natuke vaja. Mm-hmm. Aga siin kõik on nagu väga, väga ergas ja värviline. See on jah, Far Cry nii-öelda Ubisofti tõlgendus roosast maailma lõpust ja... Olge mausad, ei ole esimene kord sel aastal, kui me saame roosat maailma lõppu näha, sest Rage 2 ilmub kuskil sügise poole või oli ta kevadel, ma ei mäleta enam. Tahtsin just teha originaalse nalja, et ma ei teadnudki, et sa said Rage 2 endale varem kätte. Hoop! Nii, kus on teie see? Abitelefon. Ai, ei jõudnud. Pane nuga! Oota! Küta mulle relad, oi, ma olen natuke halvas kohas. Ui, isegi väiksed sellised damage numbrid. Väiksed damage numbrid, vist on, sellega on vist on okei või? See on küll midagi, mida ma ei mäleta. Opa! See on jah, see nii-öelda Ubisofti proov teha Far Cry New Dawni veits nii-öelda RPG liikumaks. Et siin on... Ikka väga tahad seda katkist alarmi võtada. Väga tahad, jah. Ju siis ei ole nagu väga katki, I guess. Siia. Oppa! Tehtud! Esimese korraga. Ma ütleks, et see on väga hea tulemus. Suht lebo case. Mhm. Far Cry, sa oledki nii lihtne. See on minu tegelane. Siin on, kus juures sa saad... Trucker. Nagu viieski enda tegelast luua.
siin on muidugi, ma ei mäleta, kas viiendas oli nägu või ei olnud, oli lihtsalt mingi siuke... No see oli lihtsalt mees või naine. Siuke näotu figuur. Siin on võimalus väga põhjalikuks minna sellega, kus juures ma ei tea, kas ma siit poolt saan. Vaata, vaata, äkki on siit kuskilt. Vaata, mis me siin on. Kaart on muidugi see, mis oli Far Cry 5, sellepärast, et tuumabomb kukkus täpselt Hope County peale. Homebase, siin saab mingid asjad teha. Invite friends, ei aitäh. Siin on erinevad challenge'id, siin on muidugi asjad, mida saab lahti lukustada. Kas ma tahan kalale minna? Ei taha ausalt öelda. See on just miski, mis ma arvan, see on tubi mängudest on puudu. Kui sa sinna alla vaatad, siis seal on selline nupuke nagu buy perk points. Ehk siis saad osta päris raha eest mängusisest valuutat, mille eest siis osta kogemuspunkte. No kurat, kellel siis enam mängu mängida vaja on? Selles mõttes küll jah, et kui sa tahad teha asju, siis miks mitte raha eest. Siin see ongi meil customization. Siin on meil erinevad kostüümid, bla bla bla. Vaatame, kas me saame nägu ka enam. Oota. Jaa, me saame preilile panna habem ette näiteks. Siit mõnusad pakenbardid ja... Siuksid... Handlebarid. Ma ei saa aru, et miks mitte. See on ju tore. Noh, maailma lõpp on käes, ühiskond on muutunud. Jah. Kõik on värviline, naistel on habemed. Nii me saame 125 etanooli. Kui me nüüd tahame rohkem etanooli saada, siis me kutsumegi need tüübid tagasi. Aga ma arvan, et mul on suhteliselt savi sellest hetkel. Kuskil siin oli veel üks safe, mida ma võibolla enne nägin. Aga tõenäoliselt mitte, sest see on esimene kord. Hopp! Ilusad virmalised on taevas, mõtleks selle peale. Need on, see on tuumakiirgus. Tegelikult. Ubisoft vist tahab siis öelda, et tuumapommid polegi nii hull tegelikult. Ei, jah, selles mõttes, et... Loodus muutub natukene elavamaks ja kõik on värvilisem, kui mina tahaks näiteks värvi näha, siis ma peaksin lihtsalt omale pommid silma pillama äkki. Natuke kiirugest, ma arvan, et sa peaksid nädalavahetuse Tšernobõlis veetma. Jah, selline, noh, nagu Bruce Banner, et kamaradiatsioon, aga ma lihtsalt saan võime värve näha. Nii, oota, aga kuskil oota, meil oli siin home base, ehk siis ma ei pea koju minema, vaatame, kas me saame... Opp, kus ma nüüd olen? Challenges, nii, siin. Go to prosperity upgrade, never mind. Ma ikka võin tagasi minema. See on natuke jura, vaata mäkki. Kus on see auto, millega sa enne kui me salvestusnuppu võtsime siia tulid? Mitte, et ma oleks seda kuugi ära kaotanud või midagi. Kuskil põllu peal, ma arvan. Mis asi sina oled? Play. Kas see on nüüd üks nendest? Jah, Lua Mikki peaks olema minust küll. Juhul, kui ma muidugi totaalselt valesti mäletan, sest see on võimalik. Sest ma väga nagu ei pööranud tähelepanu sellele algusele. Selle seerial on alati meemast müügipunktiks olnud sellised huvitavad antagonistid, et isegi nõrgematel peatükkidel on nagu see osa meemast nagu hästi täidetud. Primeril ma ei mäleta, kas midagi oli, kaane peal on mammut, et äkki see oli sinu antagonist, aga ka siin nagu eriti mingit muljet ei ole jätnud. Vaatame, kas me craft with materials ja siis paneme ta siia üles. Yes. Selline craftimine. Siuke craftimine. Ja meil on siin olemas ka kuskil see spetsiifiline relv. Jep, see sama. Paneme su pumba asemele. See on siis, mis tulistab neid saeketteid välja, millega seda reklaamiti nii-öelda. Siin mul ei ole midagi anda. Combat supplies, ma ei taha midagi. Ja that's about it. Super. Kõik Far Cry menüüd näevad välja, nagu ma navigeeriks mõnda nagu e-poodi põhimõtteliselt. Võibolla see on see, et ma ise pole väga pikka aega mänginud. Ei taha, ei aitäh. See on siis see süsteem, millega saab uuesti seda võtta. Mul ei ole seda ausalt öelda vaja praegu. Siit, see on tõenäoliselt see garaas. Yes. Vaatame, kas see põlla peal meie auto on ikka alles. Aga viies oli põhimõtteliselt kõik territooriumid olid erinevate
nende Eden's Gate kogu mingu inimeste ja omad, kas siin on ka kuidagi ära jaotatud? Trade. Use ethanol to buy maps. Ei, aitäh, ma tahan etanooliga muid asju teha. Siin ma väga ei näe seda. Siin ei ole rohkem senimaani olnud. Siin on, kui eelmisel olid need kaaslased, keda sa said leida, a la cheeseburger ja need, siis siin on erinevad spetsialistid, keda sa saad värvata enda kodubaasi. Siis sa leiad neid nii-öelda kuskilt nende kohtade lähedusest, kus nad märgitud on. Ja siis teed mingid minimissioon, et neid enda juurde meelitada. Kas siin on ka midagi head? Siin tundub midagi huvitavat olevat. Ja siis aegajalt need oi, näe, veel kaks kurja neidu ilmuvad välja, võibolla. Jah, võibolla. Ma oletan, et nad olid täiesti mängu alguses ja siis sellest taas saati pole näinud. Siin mängu algus oli teema, et räägite sellest, kuidas pommid kukkusid, inimesed läksid ära, siis loodus ja selline ülejäänud maailm kõik said hakkama ilma inimesteta palju paremini ja siis inimesed tulid välja ja siis läks selle kõik pekki. Need kaksikud, kes on siis selle osa karismaatilised vaenlased, tulid ja laamendasid oma highwaymenidega ja nüüd ongi selline situatsioon, kus terve Hope County on jälle mingid troppe täis. Kas ma saaks oota. See on üks huvitav asja, kuidas Far Cry mängides on mõelmest sellised head nagu... Miks me üldse autot? Ma olen täiesti... Oota, vale koht. Lähme siia, fast travel, retarded. Ei, no lihtne unustada. Tegame päris elas ka fast travelida ei saa. Aga võiks, tuleks rävedalt fast travelida koju praegu. Ja mängida Far Cry edasi. Kas just Far Cry edasi, aga mängida edasi kindlasti. Tere, sina härra, keda ma ei tea. Prosperity. No lähme vaatame, mis ta siin toas ütled, kas ma saan siit midagi upgrade ida. Street facilities, okei. Selle viie kutsa nimi oli Boomer või? Jah, vist oli. Oi, ma ei tea seda teha. 125. Vaatame, kas äkki on palju sõna tahad. Kõigil on sott või? Jeesus, siis ma pean nagu jõhkralt jahtima seda kuradi... Ubisoft, miks ma ei saa etanooli osta? 150. Miks ma saan perke osta, aga miks etanooli ei saa? Ma tahaks räämedalt etanooli osta. Tähendab, perkide asemel. Kui te teate, kus kohast etanooli osta saab, siis palun jätke meile kommentaaridesse. Mäletan kunagi, Pärnus oli väga teemasse. No, varst nüüd on ma arvan aeg, et Tallinnas oleks aga teemas. We're ready to fly! Home is where the party is. Jah, see kodubaas on Prosperity. Selline ta välja näeb, nagu ma enne ütlesin. Pink, nagu see värv, mis siin hästi palju on. Jah. Highwaymen! Cool. Ja siis ta elistab sulle, ütleb get to the chopper. Yes. Nagu see lause. Sa oled see. Meil on kaks facilityt veel. Vaatame, kas me saame vähemalt ühe neist. Nope, mul on ainult 50 etanooli. Eriti nukker. Mulle nagu juba ei meeldi see süsteem, ausalt öelda. 75, siis on oleks ka veel okei olnud. No selge, ega siis midagi muud, kui me peame lihtsalt leidma järjekordse outposti. Puur maha ja... Timber side mission. No lähme siis teeme natuke side mission. Koera pilt või? Jah. Enne eelmine kord siis. Eile, kui ma mängisin seda, räägiti midagi. Oota, kus mul on? Äkki Timber on siis selle koera nimi. Äkki Timber on nagu see Pitbulli laul. Timber! Kus on meil roster? Ma tahaks kedagi... Kus neil on rist peal? Huvita, kas ta on surnud? Jah, on küll surnud, jah. Leidsin. Revive. Assign. Ma ei mäleta, millal ta surma sai. Aga tore on teada, et ta on tagasi.
Niimoodi saadki veel lihtsalt ellu tagasi tuua. Jah. Noh, maailma lõpu ajastu. Reeglid on teissugused. Siin on jah see teema, et nagu viies, et saad endale kaaslased kaasa võtta. Aga keegi nendest pole kahjuks karu nimega Justburger. Kamina Rai on üks nendest. Ta on see neiu, kes alguses tegi suure... Ah, okei, saad taga. Suure monoloogi sellest, kuidas maailm lõppes ja siis alustati uuesti. Ja kõik näis olevat niivõrd helge, kuni tulid kurjad highwaymenid ja hakkasid paugutama. See on väga külm temast, et ta nagu taha istmine läks mõdu, et see on nagu, sa lähed trukuga välja sööma ja siis istub umbes teise laua äärde. 17. Ah, okei, okay. No siis ignoreerige mind, eriti teie, kes FBI, kes te kuulate. Kapo. Kapo. Palun ei. Wow, kes oleks teanud, et sellisel ajastul on liiklus ka? Jah, siin veits on. Nagu nii sellised, kes jaavad igasugust relvastust, mida saab... Mille saab ette sõita ja ära varastada just nagu teistes Far Cry mängudes. Oh Jeesus, Timber on väga kaugel, ma ei pandki tähele enne. Kilts, see on ikka reits videomängude mõistes. Noh, see, kui see paneme mõtlema, et kui kilt sinna on nagu Anna kilomeeter kohes, siis ossa raisk. Roosade sarvekestega hirv. See on... No nüüd need on punased. Nüüd tal on väga punased, jah. See peab mõtlema, et kui suur see kaardi läbimõõt siis üldsegi on, et see on ikka päris mitu kümend, kui mitu sada kilometrit. Oi, ma panen vale nupu. Ma just mängisin enne ühte teist mängu, kus oli see... Noh, mis ma tahan öelda? Käsipidur selle nupol, mida ma just ohetsin. Aga siin mängus on ta kuskil mujal. Ma ei tea, selgub. Et Crackdown 3 autosid on. Seal on väga palju autosid. Kui sa niimoodi hüpat saad, siis miks seda vähen? Aga tagasi Far Cry juurde. palju huvitavam mäng? Ne ei teagi. Väga palju asju tõi ikka ühel päeval välja. Jaa. Huvitav, et Ubisoft otsustas oma sellise... Ta lasti välja ju täis hinna eest ka. Et Far Cry on odavam. Ah, on odavam. New Dawn on odavam ja ta ei ole täis hinnaga. Okay. Ta on mingi 40 eurot sekki või võibolla 50, ma ei tea, kuidas seda kohalikas poodides täpsemalt hinnatakse. Siis see on natuke loogilisem, sest ta... Noh, tal on hästi palju, tundub olla... Noh, hästi palju, noh, palju uusi süsteeme värke, aga noh, ta on... Kas ta vist alguses pidi olema lihtsalt lisapakk või selline expansion, mis lihtsalt laiendati? Ma arvan, et... Võibolla isegi mitte. Mine sa tea. Far Cry 5 ju sai tegelikult lisapakke küll ja veel. Kolm tükki oli neid lausa. Mis kõik olid väga potentsiaalse olustikuga, aga pärast kõik kukkusid nii-öelda perseli. Keegi lõks ma autora vahepeal, ma saan tunnen. Noh, see... Äkki üks nendest ruudadest sarvedest jäi sulle auto küll kinni. Nii. Siin on keegi. Aga ma ei tea, kus kohas. Ma ei pannud tähele. Hops, find the dog. No aga teeme siis just seda. Is that the dog? Is that the dog? Tundub, et võib olla, aga tõenäoliselt mitte, sest on surnud. Paar noolt sees. Ma eeldan, et koer, mida me otsime, on elus. Arrows full. Äge, et mul ei ole isegi vibu mitte. Siin on ka asju. No heakene küll. Pick lock. Ma näen nüüd küll, et siin nagu kedagi oleks. Nagu see ikoon tekkis, et keegi märkab sind, aga... Eks oli mingi metsloom, kellega me sa panid autoga läbi värava, et ma arvan, et seda on raske mitte märgata. Aga noh, need... Siin on lihtsalt tühi. Ubi valvurid võtavad ikka nagu... Võtab paar sekundit aega, et näha. See siin on. First aid! Jaa! Ma arvan, et see saab olema väga põnev video. Lihtsalt 5 minutit seda, kuidas ma uksi lukkus lahti tõen. Mis siin on? Aga kui Ubi on üritanud seda natukene... Oh, õlu! Ah, fuck, muulatav. Sul on Sten, sul on kaine veebro. Seda küll. Kui Ubi on üritanud seda... Oh! No, loodavasti see ei tähenda, et meie kui saan need... Nemad olid siin. Mingi supersõdur.
on super, super surnud. Super soltu. Super soduri. Aa, Carmina vist võtsis maha nad. Või no, nagu lõpu. Thanks! Räme killstiili. Siin tehakse mingeid eksperimente koerte peal. Võibolla see seletab, miks hästi paljud vaenlased on koerad. Okei, okay, what the fuck is that? Nii, loot. Jah, kohe tulen. Kohe tulen. Ma korjan kõigepealt need ülend asjad ära, mida ma nägin enne. Nii, oota, kuskil siin pool oli ka üks mingi siuke sama jubin. Aga ma ei mäleta, kas see oli... Op, siin saad. Need aitavad siis erinevaid sõiduvahendeid ehitada. Sul ei ole vaja rohkem, sul ei ole vaja nagu rohkem asju kui ainult üks kredima amort ja siis sa saad endale põhimõtteliselt mootorot ehitada. No niimoodi see käib ju. Teeme. Laseme need togod ka välja siit. Enne kui me timmeri juurde läheme. Põrkada amortidega jälle poole. Mhm. Come on, togos. Be free. Be free. All dogs go to heaven. Pet. Oh, who's a good boy? Kes on tubli poiss? Ta isegi ei teinud paid alla tegelikult. Ta oleks võinud ekraani lakkuda. Ta oleks võinud küll, jah. Oh, oh, teeme teid ka lahti. Liberate the dog's bodies. See on liberation. Davai, be free. Siuke revolutsioon käib. Be free. Pet the dog, see on objective. Oh, kes on tubli poiss? Mission nearby, pet the dog on küll päris hea asi, mida näha. Yeah, man eat dog world. See on nõinu. Kas nad hakkad sulle missioone nüüd andma? Os. Kas ma nägin neegi? See oli... Op. Carmina, kes kõik Carmina? Okay. Holy shit. Ma ei taha nagu siin tehmatada, aga... Ma olen... Palun, Carmina. Carmina, aitäh. Uks on vist natukene kiirgust saanud. Ta on siis, ta on siia, ta on siia koer. Togo! See tõesti on maailma lõpp. Oh! Keegi tuleb siia. Ta tahtis kõik natuke koera liha aasta. No nii, raisk! Sai tina. Nii palju siis sinust, eks ole? Vot. Aga selline on. Far Cry 5, ei vabandust. Far Cry New Dawn. Ma sattusin segadusse, sellepärast, et on suhteliselt sarnased mängud. Aga noh... Ühel on värvid ja natukene RPG-laadseid asju. Siuke väga light RPG. Kellele Far Cry seeria meeldib sellisena, nagu ta on juba aastaid olnud, siis see ma arvan, et leiab siit nii mõndagi. Ma arvan, et siuke ajaviite mänguna on ta okei. Võibolla mitte just kõige parem asi, mida sellel samal kuupäeval 15. veebruaril ilmunutest mängudest napsat, aga noh. Selle hinna eest, ehk siis odavama hinna eest, kui see Far Cry 5 täismäng oli, ma arvan, et on okei. Ja kui ei huvita, siis Jump Force on ka olemas. Jump Force on alati olemas. First pick. Okei, okay, tšau. Tšau.